あらゆる不遇を克服してきたとはいえ、血統の面でも育った環境の面でもサンデーサイレンスはいわば雑草。対するイージーゴアは3冠全レースで2着した実力馬アリダーを父に持ち、母系も華やかな良血の貴公子だった。そして何より因縁めいていたのは、イージーゴアがスドーンファームの本家にあたるクレイボーンファームで育てられていたことだった。柵を隔ててわずか数百メートルの場所で幼少期を過ごした2頭。初対決となる大一番では栗毛のエリートが人気でサンデーサイレンスを上回った。Racing is all about as we get set for the start of the Derby. They're all in line and they're off, and Sunday Silence at the start comes right in and bumps Triple Buck, and here comes Sunday Silence.